Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, sab tiag tiag li os. Hnub no peb cog qos na, hnub no peb cog qos daim teb no ntxhab mus nkaus li nce ntuj xwb na. Sab tiag tiag lawm. Nej sim saib kuv nyob puag nram qab no tsom lawv cov nyob pem ces cuag no na. Sab tiag tiag. Kuv nce puag no tuaj na, kuv tsom kuv txoj kev kuv nce hauv tuaj peb saib na. Tod tiag tiag li, kuv dhia dab muag dhau. Hauv, tuaj puag nram lub tsev na tuaj no lawm. Nej sim saib seb, ntxhab tiag tiag li os. Tuaj puag nram lub kwj ha na tuaj puag pem no. Sab tiag tiag li os. Hnub no peb cog qos coob kawg nkaus li na. Coob tshaj plaws lawm, hnub no peb muaj 20 leej na. Sab tshaj plaws li os. Peb cov teb ces zoo li no xwb na, nyob rau tej roob hav li no xwb na. Peb sab teb chaws no ces neeg ua teb qos ntau tshaj plaws li na, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nce puag hauv no tuaj txog saum no mas sab tiag tiag li os. Tag nrho tej av liab ploog no rau puag tim ces yog lawv ua teb qos tag nrho xwb na. Rau puag saum lub roob siab tshaj plaws no, lub roob no yog lub roob Phwv Meem na. Yog leej twg paub paub lub roob Phwv Meem es yeej hnov dua los lawm ces yeej paub tias lub no yog roob Phwv Meem ces lawv paub ne yom. Lub no yog roob Phwv Meem no, ho peb ua teb qos ntawm lawv lub taw roob Phwv Meem no na. Tsam no peb cog ntau ib kab ces peb sab sab peb so lawm. So ib pliag mam rov qab cog puag hauv lub tsev hauv tuaj na. Peb so ib pliag ces peb rov qab nqes qhov no mus rau puag hauv lub tsev hauv no na, ces peb cog kiag kab hauv lub tsev no tuaj kom txog tom tsob ntoo ntsuab ntsuab tom no. Tsam no ces peb kuj los so noj su na. Peb lub neej ua liaj ua teb ces noj zaub noj mov li no xwb na yom. Peb tsau mov no ces peb sawv daws noj li no xwb os. Haus zaub ntsuab xyaw nqaij xwb na. Ib txhia kuj nqa zaub mus noj tom tsev teb tas, ho peb tsawg tsawg nyob no xwb. Hnub no peb 27 leej na. Me nyuam yaus los kuj coob kawg li thiab, quaj zom zaws xwb thiab. Cov nyab lawm cov me nyuam quaj kawg li no xwb na. No lub neej mas khwv tsis paub tag tsis paub xaus li na. Tsam no ces peb cog los txog puag hauv qab teb no. Tej no mas peb nyuam qhuav luaj cov teb no tshiab tshiab, cov teb no tsawb tseem hlav ntsuab mos nyoos li no na. Tsawb hlav ntsuab vog no, tej no peb yuav muab cog pob kws na, peb tsis cog qos lawm, peb muab cog pob kws thiab cog taub na. Lwm hnub thiaj li tau ntsis taub noj khawb qos na. Tau mab xaj zoo nkauj tiag tiag li os, ntsuab xiab na. Cov no yog tswb liab xwb na.